Derdi olanı dinledik, dertlenince kayboldu. Karnı açla bölüştük, doydu döndü düşman oldu. Düşenin elini tuttuk, ayaklanınca tanımaz oldu. Hayatla yarışa girdik, o galip geldi biz sonuncu. Yanlış anlamak için tetikte bekleyene doğruyu anlatamazsın hiçbir zaman. İnsanlar kendi işlediği günahları çuvala basar, senin küçücük yanlışlarını duvara asar. Havalar soğuduğunda insan gölge veren ağaçları unutur. Ama öyle her balık aynı oltayla tutulmaz, her tuğladan da duvar olmaz. Çok lüzumsuz insanlar tanıdık, hiç gereği yokmuş be kardeşim.